ko gwatekana amo na chisukuru gose amasomo agenda chisukuru ase tamwe ntangani ni gori tukulia lero abamenyi ibe bunge ya kitu cha South yeko jugo toka se county ya Kisii banyaraka bakwesokia asobunge likonyaka bakonya form chichipasari jukira chikonyaka bachigosira amasomo yabaroki wabe grade G10 sebanyaka bagukwanira amange n'umuno igoro mu rubelyo nagukwanira igoro iyobora inogosirwa bagenda konyaka kurwase omujumbe bwebunge Moske Anthony Kabagendi munagotumwe muri kito Diponi Asanya Nebiro binde ebiya asabe boli anene chinga kechiga aborokigwa barasomutimo komoke Inse yekigancha kia National Government Constituency Development Fund gose NGCDF imeye bunge ya kitutu chache South nigo aborokiwa begredi bekomi benyorera chifom jeji basari bunenchira yamo yosira chisemi mwaga bandisi kaundo bongi kurwa kenyerogia kioge aliya nyakwae ward nyakwae location na icha kuria form yegere nuchurie mwana no jete skuria sirunga nyale basa kerendi tokotererie gera bana bagendera gosoma oji form na botu airu byego utamiga ne disege ne njare ngororo tutate bango atore form to aigo free wajichoire bono tutare kujira nime egere to ndo nyeji bese tsoheri na bana basome tole ni national government mbia bono no mwishimiwa weterere twanyore form eji neji bese jire na bana baito baje basome twana na grade 10 kwa sababu nalia bana bajoinire school ngonga lero twalena na kilo muntu e form aigu free and fairly amana usobolimu ondinaro onalgwe form mwabangire ni mwarosire Getambokero ekeiga inse yomujumbe Anthony Kibagendi bwebunge yo nigo abange baba bakogesegeta nabo igo kokegokera samarita ngorpo Elizabeth mura onsomo koruli otero e primary umuchumbe kumutoko matabi ngambi yamano agendere asenge njoro atokonyire atoire kipesa kipasari abana baito bagendere ngosoma bali nande togote yumo ishimiwa nga agendere gotuoma masomo munagendete gotuoma iga negere abana baito basome abantu toko batebi nga omoishimiwa boniga ntutam nanyana bachinga kecho gosanga nabaiboli abaiga ni gobana kyanga okomesa wechingenangeni asechinka chinyinge anene wetera masomo nigo batwaliro gosemerio konene kemikali na bonda ateba nga ewadi ngo se constituency ete ajire bosyo ekyagara karokuriria abantu bose bali ganga abana sukuru bare abe minute nga bono twatanganira masomo bosyo wetanige tokene gyons engejo twa abana pata go sukuru kare bono rero karo twajire kabireya igona abe minute nga twaimokiria masomo asero ngorwe itogoro na ende go jibosia obora bumbororo nga abana baitumbanya gutwara ubimo burobuya nonyani tukara twagotire ndo yoro bokonye bokeguru omurobiri yoiga okorekana asobwa sioku kuuniria kundegotayo nigo bono origetie kiroyo moko gokera amatunda maya kurwa ase serikali elio banyare gonchulia magima ase chinka form ejitwana na serialized jibwada zero numbers na kitwana namna twa muntu lero na lijiko ichorwa na ndikora gichirane karo jikwira na kori litore zero number chiri before the close of the day torenga zero number kitagora kitairana na ndenge ndongo te bali baito ngomno kwenda nkana form utar ko yerani lero eyiteri ku konyo koro database e form gukira lero egere database Kurega sicha bisi cha NGCDF chigotoka imeje bunge ya kitutu cha South Imeye County ya Kisii Eliani Gongoro kwa Dipon Asanya.